już daję kolejne prawko. 50 zł mam. No dalej, dobra. Letymy dur. Tylko nie zahaczyć o żaden... Nie zahaczyć o żaden szupek. To będzie dobrze. Nie, stój. Dobra. Jedziemy. Stóp. Dobra. Boże, to jest tak długa. To jest Skoda chyba. Z tego co widzę. Cofamy. Dobrze, że nie z przyczepą. Dobra. Zdałem!